Keyifler yerinde mi Haydar'ım? Vallahi yerinde. Sen ne yapıyorsun böcüğüm? Allah'ım ya Rabbim, şu güzelliğe bak. Ne yapıyorsun böcüğüm sen? Hı? Tipini yerim senin ballım. Bal dudak, bal kafa. Yaman. Güzel kızım Maya. Maya nereye kilitlendin? Günaydın Maya, nereye kilitlendin? Kızım, aşkım, anneye mi bakıyorsun sen? Bana bak bana. Bak hadi. Merhaba de herkese hadi. Gözünü ayırmıyor anneannesinden. Yok, gözünü ayırmıyor. Oğlum. Paşam. Yaman paşam. Aşkım, bu ne güzellik aşkım. Yaman. Bal gibi bal bal bal. Ah canım canım. Bu ne tatlılık. Bu ne güzellik oğlum. Patisi, kuyruğu, kulakları, gözleri, ağzı, burnu. Allah'ım, her şey çok güzel. Ya Rabbim, bak bak bak, hareketlere bak. Bak, utandın mı sen? Utandın mı sen? Sen utandın mı anne? He? Utandın mı sen? Aşkım. Güzel yavrum benim.